Daytoy nga kanta ket napauluan iti nasarakak iti nalinteg a dalan. Daytoy nga kanta kinumpos ni Ma'am Merly Nicolas iti Isabela. Ket kayat namet nga ibingay kada tayo, daytoy napintas nga mensahe ti kantana. Ket pagyamanan tayo met ni Ma'am Merly Nicolas iti panangibingay na daytoy original composition ng napauluan iti nasarakak tinalinteg adalan. Atintay nga rod kantaen daytoy nga kanta. Naminsan nayaw awanak iti dalan anak naak nalawa adalan tinasurutak ket aduna ka ituglaka nga magyamanak tanasarakak kinapudno ket naamwak iti dalan ket napirukak gapu iti apo nga pagbiyaga kinapudno ket nangega ket ijay ana isurat dagiti nga mangtedragsak ken liwliwa tuy kararwak nga magyamanak tanasarakak kinapudno ket naamwak iti dalan ket nabirukak gapu iti apo nga pagbiyaga jakun apo paalilaw amag napakaisagmaka ken agturong iti pagdaksak ta kinapudno nasarakak nga magyamanak tanasarakak kinapudno ket naamwak iti dalan ket nabirukak gapu iti apo nga pagbiyaga nga magyamanak tanasarakak kinapudno ket naamwak iti dalan ket napirukak gapu iti apo nga pagbiyaga gapu iti apo nga pagbiyaga gapu iti apo nga pagbiyaga